Hai guys, kali ini aku akan memberikan tutorial gimana caranya untuk memakai mesin cuci ya. Di sini ada wash timer, yaitu untuk menggiling baju, wash program yaitu untuk mengeluarkan air yang ada di dalam, dan spin timer untuk mengeringkan baju ya. Oke ya. Nah, di sini aku udah ada bajunya ya, udah dimasukin ya bajunya. Pertama-tama aku masukin dulu bajunya. Ini udah dimasukin bajunya, diisi air, lalu udah diisi air, kemudian menggiling sesuai dengan yang kalian inginkan ya. Wash timernya dipijit ke sini. Oke, tinggal tunggu dulu ya nyampe wash timernya sampai ke off ya. Nah, ini udah nyampe ke off. Kemudian kita buang airnya ya dengan menggunakan wash program ke drain. Nah, ini airnya kan udah habis ya. Kemudian aku akan mengeringkannya lewat spin timer ini ya. Oke. Pertama-tama kita buka spin timernya. Nah, ini kan tadi yang cucian bersih tadi udah dimasukin ya ke spin timer. Kita simpan sini, lalu ini tutup, sama ini tutup, lalu kita spin timernya ya, diputar. Kita tunggu nyampe benar-benar kering ya. Yap, udah kita buka dan udah beres deh, tinggal kita menjemurnya aja ya. Ini udah kering, tinggal kita menjemurnya aja ya. Yaitu sekian dan terima kasih ya tutorial dari saya, cara menggunakan mesin cuci ya. Terima kasih, jangan lupa ya tonton terus video saya.